Assalamualaikum. Malintang. Ado Miming. Nah, ka siko. Ang ndak jo baranti-baranti ka siko. A juo ang mancari den lai. Urusan lah salasai, ari rayo lah salasai. Pitih ang ndak ado pialah jo den lai doh. Manga ang kamari lai? Aden sabananyo manga mancari kau, mancaliak wajah kau se den muak. Tapi aden ka siko ko mancari Malintang, ndak mancari kau doh. Jan GR lo kau. Oi, Tampan. Waang kalau muak wajah ang tu, muak ati ang mancaliak aden tu, mangurok ati ang mancaliak aden tu, badoso ang, ang pai jo ka rumah den, ang injak jo rumah ko, iko rumah den ko, Tampan. Iyo, rumah-rumah kau kan. Kau kan laki kawan den. Baa lah den laki kawan kang? Iyo. Kau kan laki kawan den. Malintang tu kan kawan den. Kau laki kawan den. Ang kok ndak pandai mangecek, upahan jo den dulu. Iyo, makasih, den. Aden tu bini kawan waang, bitu ah. Itu, itu. Oh, laki den. Kalamak se muncuang mangecek. Ado Malintang. Ko lah bantuak ka pai raun ka sajagat raya, waang ko Mampan. Ang ajak ang tanyo-tanyo Malintang. Aden batanyo, ado Malintang apo indak? Kau banyak nak kepo bana kau nyo. Ado, dalam balakang. Tu, nah. Den paralu dinyo, ah. Oh, ndak bisa. Waang kalau ka paralu jo Malintang, pasti kalua. Pasti kalua. Maajak Malintang ke sesuatu jalan yang tidak benar. Urang ko kini kalau bakawan, ajaklah ka jalan yang luruih. Ko indak? Kau gaya lai mangajak jalan yang tidak benar, jalan yang lurus, bantuak luruih. Cubolah kau bajalan luruih, nak masuak lubang kau, cubolah. Oi, Tampan. Waang kapalo ang nan botak ko, Pan, ah. Pikirannyo tu jan babotak lo, Pan. Pikirannyo tolong dikaluan ide-ide yang positif. Jan ide-ide negatif juo. Ko mode iko ko lah yakin ko, cubolah. Wah, ha, ha, ha. Pakai jin, pakai iko. Awak lah gaek, Pan. Lah baun tanah, Pan. Gaya mode gaya anak muda jo. Malulah jo anak cucu, Pan. Kau indak manyimak, indak mangarati. Kau caliak aden kau. Kau lupo mancaliak laki kau. Lai jaleh, aden jo Malintang kini ko, ah, alah bajanji. Kami jauah-jauah ari lah mambuek parjanjian, lah mambuek rencana. Kami akan mangadakan halal bihalal, reuni-reuni kami, kawan-kawan samo sekolah kami. Itu nan ka den cari inyo, inyo panitia, den panitia lo, ka maajak inyo survei tampek kini ko. Ndak jaleh dek kau siak lai doh. Kau berang ka berang sajo. Iko. Oh, baru takana den. Pai alumni. Pai jadi panitia alumni. Jo kawan-kawan samo sakolah. Yo. Ande, Pan. Itu bana nan banyak terjadi di masyarakat, kumpulan alumni, kumpulan alumni iko, alumni iko, organisasi iko, itu nan mambuek rumah tangga hancua, Pan, hancua. Ba-alumni-alumni tu, Pan, beko mampan, alumni tu beko mangana katiko awak di SMP, Pan. Jadi, wajah nan tuo ko kecek waang, waang masih SMP. Mode a parangai SMP, tumbuah baliak. Ah, itu nan ndak buliah dek den, pai alumni, alumni, alumni panitia, mau jadi ah. Ndak ado situ doh. Kau ndak buliah, iyo. Kalau Malintang ko doh. Urang kampuang bana kau. Mudik bana kau. Pangana kau tu pendek. Ah, samo badan kau pendek, pangana kau pendek lo. Eh, elok-elok muncuang, Pan. Aden pendek mode ko, ndak waang nan manciptakan den doh, Pan. Ado hak pancipta den, Pan. Ndak ado urusan doh, ndak paralu acek-acek badan den pendek. Dek waang tantu iyo, ang ndak nio jo den. Dek laki den, aden ko tinggi, Pan. Satinggi gunuang, Pan. Eh, iyo. Jangan den mangecek ko. Mangecek, sakali mangecek, mancerobot-cerobot sajo, ndak baranti-baranti lah. Tantu iyo nyo, waang mahina den, Mampan. Ko hina harga diri den, Mampan. Kok pendek den, kok panjang den. Apo urusannyo waang? Ha? Apo urusannyo waang? Kini ko ka manga ang? Cari laki den. Iyo, iyo, den mancari Malintang, maajak Malintang pai survei, mancari tampek halal bihalal reuni kami samo kawan-kawan SMP. Nah, kau tolong se maklum, bagaimanapun juga Malintang tu inyo bintang kini ko, inyo ketua, inyo nan manantuan, inyo nan maitaman, inyo nan mamutiahan, ndak bisa kau tagah doh. Kau ndak ado inyo ndak jadi acara ko doh. Lele kau. Oi. Aden batagah mancerepet. Awak labiah lo mancerepet lai. Danga dulu. Oh, Malintang ketua, Malintang sagalonyo, Malintang dipertinggi. Ya. Itu di ma, di diri den ndak bisa doh, Pan. Waang kan gitu-gitu Malintang, ndak ado carito doh, Pan. Nan jaleh Malintang ko indak buliah pai reuni, reuni, reuni. Oh, ndak bisa kau tangan-tangan. Tu ndak ado nyo mangecek ka den doh, Pan. Ndak ado carito ka den, Pan. Ndak ado carito doh. Malintang tu mangecek den, Pan. Pokoknyo kalau urusan reuni, Pan, kecek se ka den, Pan. Kok berang urang rumah den ko, paralu den ganti urang rumah baru ko. Itu kecek ka den. Elok ang mangecek, Pan. Bukan elok sabana, eh. Ba tu. Awas, Pan. Ang kok terjadi beko alumni-alumni tu, Pan, ah. Kok sampai batuka urang rumah Malintang ko, Pan, ang den salahan. Caliak dang, barubah Malintang tu ka den, ang den salahan. Ang nan maajak-ajak, ang nan pai ka rumah den. Kini ko ndak ado carito doh. Ang barangkek lah. Ndak ado carito ang doh. Barangkek lah. Barangkek lah. Ndak ado carito lah, barangkek lah. Baiklah. Iyo, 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 iyo. Reuni-reunian ang sorang. Indak tahu jo gaek, indak tahu lah umua lah ampiang-ampiang magarik. Oh, reunian-reunian, lel bialel. Ajak laki urang. Wak ndak babini tantu iyo. Pan kalera tempat tu. Assalamualaikum. Salam. Lai tahu Da. Tampan pun jadi kawan Uda tu. Kamari tadi. Oh, dengan gaya lah, hoi, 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 mode itu ah. Maajak pai ka kumpua. Yo, ambo lah bajanji Tampan tadi mah. Mah, yo ka ado acara halal bihalal kami tu mah. Ambo ketua, kalau paralu Tampan, turuik se ambo ka rumah. Ha, itu kecek ambo jo nyo. Buliah tadi tibo, ha. Halal bihalal, reunian, sagalo tu, nan penting bakumpua-kumpua, basobok samo kawan SMP, yo, basobok baso-maso SMP. Yo. Ndak ado carito lah. Alah tabayang dek ambo baa reuni. Tu ah, si Supiak tu ah. Ah, bareuni-reunian, akhir baa, lari jo laki urang. Reunian bekonyo, bambiak kawan reunian tu, baliak ka SMP deh. Itu mangacau perumahtanggaan namo tu. Ndak ado carito reunian. Alah, sudah kau kecek tu. Nan partamo, ambo samo sakolah jo Tampan tu, iyo tu mah. Tahu ambo Da. Nan kaduo, leleh lah kau. Aku Malintang tu Malintang lamo je lah mah. Ndak Malintang baru doh. Insya Allah indak ka rusak lo rumah tanggo Malintang dek acara reuni tu doh. Nah, nan kaduo. Nan katigo, inyo ndak saluruh kegiatan laki bini sato ka dalam tu doh. Itu kau. Tapi bini ko kegiatan laki iyo tahunyo. Makonyo ambo kecekan ka kau. Maso ambo acara alumni kini acara halal bihalal. Ndak paralu lo kau sato doh. Apo acara Da, sagalo Da, apo Da, ino Da, iko Da. Da itu lo karajo kau tu doh. Alih lah kau tu. Mau namonyo reunian, mau namonyo alumni, mau namonyo halal bihalal sudah rayo ko. Nan penting intinyo Uda pasti bakumpua-kumpua maso lalu Da. Ndak bisa doh Da. Kalau awak lah barumah tangga ko, tutup maso lalu tu rapek-rapek, lai ngarati Uda tu. Ndak ado sudah Tampan dapek turun. Inyo ndak babini doh Da. Tampan tu ambo sakadar kawan jo Tampan tu yo. Ko Malintang lamo ko, ndak Malintang baru doh. Kalau Malintang baru mungkin tagaduah dek iko-iko, dek iko-iko, dek niak nin. Malintang lamo ko insya Allah istiqamah urang ko mah. Teguh pandirian ko mah. Indak ka rusak rumah tanggo ko doh. Uda mangecek mode tu Da. Uda ndak mangarati jo parasaan kaum hawa ko doh. Nan penting Uda kini ko basobok jo maso lamo. Lai tahu Da. Abeh ko batanyo tu mah. Sia nan sorang kini? Sia nan indak balaki kini? Atu barapek beko nah. Abah gaduah sudah lah. Lah tahu ambo tu mah Da. Ambo lai pernah lai cicik. Mako ambo baranti kini Da. Ambo ingin maluruihkan Da, maluruihkan. Itu, ndak paralu doh Uda pai halal bihalal jo Tampan tu doh. Halal bihalal, bihalal jo kumpua warga siko, bakumpua balanjo samo salasai tu mah. Eh, ndak doh. Pokoknyo Uda indak buliah pai. Pokoknyo acara halal bihalal tu tahun kini indak bisa dibataan doh. Sabab ambo lah ketua. Alih lah kau tu. Ha, apo tajadi, tajadilah. Oh, patuiklah Tampan mangecek tadi, bahwa apo pun nan tarjadi, Pan, pokoknyo ndak tatagahan dek bini den tu doh. Pokok den harus pai. Harus pai halal bihalal alumni ko, harus pai halal bihalal SMP ko. Oh, patuiklah, lah nampak ganti dek Uda di situ mungkin Da. Oh, si A sorang, si B sorang. Alah bajadual Uda, alah baiyo-iyo Da Tampan baduo. Tampan bana ngecek ka ambo. Apo pun alasan, nan Malintang tatap pai. Indak ka tatagah dek bini doh. Iyolah, itu yo. Nan bakecek ka kau tadi mah. Nan partamo nah, ambo ketua sinan. Nah, nan kaduo, indak saluruah kegiatan laki doh, bini sato ka dalam tu, itu lah kato. Tapi bini ko apo kegiatan laki, iyo tahu. Tapi indak harus masuk ka dalam kegiatan laki tu doh. Oh, ndak buliah ambo masuak-masuak dalam kagiatan Uda tu kini doh. Indak buliah ambo mancakarai Uda doh. Uda ketua di alumni tu. Yo. Uda ketua di halal bihalal tu. Uda ketua juo di rumah ambo ko, Da. Kalau indak ketua bana lah Uda di sinan. Ndak paralu Uda ketua di rumah ko lai doh. Yeni. Alah, urang kadai. Yeni. Ah, dek bandaro ko lai kah. Ko. Manga. Kopi ya? Ndak ado, urang sakik ko mah. Paling barutang ko mah. Dah, dah. Sakik ah. Oh, baik ko. Eh, mah, ndak ado doh. Pan. Cik Rara, ah? Bara lapau ya. Pi main tagak sama. Eh, mo arik-arik ni nyo katai mo. Barutang urang rumah je. Tempat dia nak utang. Ya, bandaro tu memang pantas dikata-katai. Batua. Iyo, satiok pasan minum utang, sapasan minum utang. Gulo kopi babali nak mintak tu. Tu. Bapiki. Tu samo yang tempan. Kan gitu nya. Ado kan sakali-sakalinyo. Oh, caliak catatan banyak tempat badan bola. Caliak tadi catatan tu. Urang kini ko siap rayo, lebaran. Tadi aden ka tampek malintang. Aduh. Bawa sobok di bini, kanai simbabau den. Mangapa? Aden mancari malintang, maajak malintang tu pai reuni, halal bihalal, alumni SMP. Den cari inyo, bawa sobok di bini ko, nyo simbabau ya den. Ya. Rancak lah, mah. Rancak lah, rancak kada simbabau. Ni laki ni, boy, alumni mah, sah. Iyo. Ko bo alumni, ah. Wah. Bandaro pai alumni, awak sakolah sabulan samo sakolah SMP-nya. Tu kan alumni namo tu. Kini kalau tibo malintang, bro, kecek ka malintang. Inyo ketua panitia, ya. Ya. Ai, mucik dah mapan. Minta ka malintang tu. Yo. Aden alanyo, aden asa lai lancar iko gua, asa disuruah den pai. Asa di dalam dah, ayo. Oh, kok tak pai nak malintang, cik? Pokoknyo asa lai lancar iko ko. Inyo ketua panitia ni, Bang. Oh, iyo, iyo. Assalamualaikum. Malintang. Aku ah, malintang ka malintang, tarang ah, kadang-kadang dah. Ketua alumni, ketua alumni. Ketua. Ketua, ya. Apo nan tajadi, tajadilah pokok ketua. Ketua. Bisuak acara jadi, Bang. Ya. Orgen lah di setel lah. Ya. Tapi lah ambo kecekan ka malajak tampan jak dulu sifat mo. Kadek malintang ko tabujur lalu. Malintang patah. Ya. Kalau taniaik pantang tak jadi tu. Apo nan tajadi, tajadilah. Tapi jan gara-gara pai alumni lo, ya, tingga lo Mimi, jan lai bagitu. Oh. Kalau ado urang tingga bini di acara alumni, acara halal bihalal, sakik urang itu mah. Oh. Baa mangko itu ya? Halal bihalal ko sabanta ko nyo. Ya. Paling-paling dari jam 10 sampai jam 6. Kalau jo bini siang malam. Bisuak-bisuak ado, bisuak-bisuak ado, cek lai. Oh. Lah sakik urang tu. Iyo, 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 iyo. Oh, kocek ah. Alumni. Sia tu? Apo tu? Cara alumni tu, harus ado bukti tamat SMP tu, ijazah. Ndak ado? Salah. Salah, tampan salah lo. Tapi. Yo. Sia tu, Bang? Kalau lain namo tampan salah lah, kalau lain namo. Inyo sabulan yo, ya. Bang, ijazah rapor tu ado. Nah. Iyo, mandaro urang kecian. Iyo. Sekolah. Awak ndak apo sekolah. Ah, kini urang alumni, awak sanak sato lo. Iyo. Ya. Tu kan lamak dek karambi se nah. Lamak dek ukuran se nah, tantu karambi kabih tu doh. Alumni. Iyo, alumni ko, alumni ko tu, tu. Alumni ko bekas. Oh, bekas. Ha, pamai alumni SMP, bekas SMP. Oh, bekas bakawan-kawan. Yo, alumni si Mimi, bekas Mimi. Oh, itu. Itu bukan bekas alumni ko, bekas nah. Bekas. Berarti ya, Mimi tu bekas. Ndak. Ndak. Inyo ndak alumni. Indak, alumni tu malah bekas, mantan. Oh, mantan. Samo dia. Samo dia. Lah, bisuak ah, pagi-pagi. Ya, jan lupo tu ah. Pokoknyo. Bayia bucek ah. Iko lah, bayia bucek ah. Ah, ya, kini batua se Pan. Ah, bayia yo se awak. Ya. Jadi kini, karano awak baru kawan tigo, sakawan ko, akrab ko, ah, bawa se dalam daro ko. Ya. Ini bocek. Kalau lah namo ini, ini bocek. Ya. Ini tu ambo bosok cuma. Ya. Oh. Kalau bandaro namo itu. Ya. Cari topi bandaro, patah bandaro. Nah. Topi luruih-luruih takah ko latak yo. Kecek an ka bandaro. Ha. Ko pai acara alumni ka nak luruihan topi tu yang lain. Ha, ko bana cek bandaro. Ha. Nah, kalau jadi bandaro pai jo kami acara alumni, duo syarat ciek. Ha. Kain saruang tinggaan, ko nak batopi luruihan. Ko? Ha, luruihan topi. Ndak bisa, Pan. Bisa. Harus takah iko model gaya. Bawa lah, yo. Bawa lah, bawa lah. Ah, lah, bawa lah. Bawa lah. Kurang-kurang beko kan untuak mangangkek alat orgen. Ah, iyolah.